Чӑваш Енре суд приставӗсен службин малашне хӑйӗн ялавӗ пулӗ. Элем панӑ ятпа Шупашкарта савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ. Унта ҫӗршыври суд приставӗсен службин ертӳҫи Дмитрий Аристов та хутшӑнчӗ. Ялав суд приставӗсен пӗрлӗхне ҫирӗплетекен паллӑ пулса тӑчӗ. Вӑл малашне Чӑваш Енри суд приставӗсен управленийӗнче упранӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак чыса тивӗҫме май килнӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Регион пур енӗпе те пӗр тикӗс, саккунсене тӗпе хурса аталанса пытӑр тесе малашне тӑрӑшса ӗҫлӗпӗр терӗ. Ведомство ӗҫ-хӗлне ҫӗршыври суд приставӗсен службин ертӳҫи республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра парса татман хуҫалӑхсем, налук тата кредит парӑмӗсене вӑхӑтра тавӑрайманнисем, алимент тӳлеме васкаманнисем. Ҫак парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫлама пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫакӑн пек лару-тӑрура суд приставӗсен службин пулӑшӑвӗ вӑхӑтлӑ тата вырӑнлӑ. Дмитрий Аристов каланӑ тӑрӑх, юлашки икӗ ҫулта 5 миллиард ҫурӑ тенкӗ парӑма патшалӑх хыснине тавӑрнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланӑранпа 750 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Ҫӗршыври суд приставӗсен службин ертӳҫи Чӑваш Енре ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене хваттерпе тивӗҫтересси лайӑх пулса пырать терӗ. Ӗҫ укҫин парӑмӗсене парса татассипе те республикӑра тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ене килнӗ хӑна регионти суд приставӗсен ӗҫ-хӗлне пысӑка хурса хакларӗ. Управленире тӑрӑшакансем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ туса пыраҫҫӗ. Специалистсене ӗҫлеме хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ.